húrmetli isbilermenler, xabarıńız bar, 2 jıl dawamında bizlerde Úy-ishi tájiriybesi tiykarında isbilermenler menen ushırasıp, bizler ózlerimizdiń bar produktlerimizdi isbilermenlerge jetkizip beriw hám sonıń nátiyjesinde jumıs ornın jaratıw. Jumıs ornın jaratqanda bul jerde bizlerge Agrobankke tórt aymaq bekitilgen, yaǵnıy burınǵı birinshi sektor boladı, Berdaq APJ, Esim PJ, Sabır kanal i Qoybaq APJ. Sol jerdegi puqaralardıń jumıssızlıǵın támiyinlew. Yaǵnıy sol puqaralardı jumıs penen bánt etip, bizlerdiń главный máselemiz sol. Sonıń ushın sizlerden qızıqtırǵan sorawlarıńız bolsa, juwap beriwge hámiyshe tayarmız. Bul belgilengen ushırasıwımız hár ayda úsh márte ótkiziledi. Ushırasıwda maqsetimiz, aytqanımday, jumıs ornı hám kreditlerdi ajıratıw, sol boyınsha aytıp bereyin. Bizneske kómek degen bizlerdiń maqsetimiz bar, ol 25 payızdan ózin-ózi etken jumıssız puqaraǵa beremiz. 25 payızdan, hayallar ushın 2 payız jeńillikli, 2 payız tómen payızda, 23 payızdan beremiz. 4 jılǵa 6 ay lьгота bar. Mahalla loyihası, yaǵnıy Parkent tájiriybesi deydi. Bunı 25 payızdan bolǵan, biraq 5 jılǵa ózin-ózi bánt etken puqaraǵa úshinshi shaxs kepilligi menen, yaǵnıy sug'urta bu da bolmaydı. 2 jıl lьгота bar, 5 jılǵa hayallar ushın 23 payızdan, er balalar ushın 25 payızdan. Onnan keyin 312-Prezident, Ózbekstan Respublikası Prezidentiniń 312-qararı tiykarında hárekette turǵan, keminde bir jıldan beri payda etip atırǵan firmalarımızǵa 100 millionǵa shekem, yaǵnıy zalogsız 300 millionǵa shekem zalog penen beremiz. Bunda bizler qarız úshinshi taypa bolǵanlıqtan, er balalar ushın 21 payızdan, hayallar ushın 19 payız, yaǵnıy hayallar degende tásisshisi yamasa baslıǵı hayal adam bolsa, 19 payızdan beremiz. Bul da 7 jılǵa, 2 jıl lьгота menen beriledi. Bunda jumıs ornın támiyinlew shárti menen, yaǵnıy jumıs ornın jarataman dese beremiz. Soń 60 jas, 60-qarar boyınsha jaslarǵa kreditimiz bar. Bunda jaslarǵa 17,5 payızdan beremiz. Ótkizip beriw jolı menen, bunda da úshinshi shaxs kepilligi kerek. I sug'urta. Bul da 7 jılǵa, 2 jıl lьгота bar. Biraq bul da tek islep shıǵarıw menen xızmet kórsete beremiz. Mısalı, 312de sharwashılıqqa da, basqa awıl xojalıq tarawına da beriwimizge boladı, biraq jaslarǵa tek xızmet kórsetiw, islep shıǵarıwın beremiz. Eger dokumentlerdi tapsırsańız, uzaǵı 5 jumıs kúni ishinde shıǵarıp beriwge háreket etemiz. Bizlerdiń basqa da mahsulotlarımızdı kórip baramız dep, bizlerdiń social tarmaqlarımız hámiyshe ashıq, sodan kórip qarap, baqlap barsańız boladı. Qatnasqanlarıńız ushın raxmet.